144 million som payǵazı bar. 144 million som payǵazı bar. Qaraqalpaqstan kóshe, mine, Anor bank. Minekey, xalıq kóp, adam kóp. Tayın biznes satıladı, hámme zatları menen, ishindegi suwları menen, chesnokları, kartoshkası menen. Qullası, iship-jeytuǵın bir dúnya zatları menen, kameraları menen, kondiorları menen tappa-tayın biznes. Artında bir xanalı kvartirası bar. Dúkan, imarat satılmaydı. Jaqsılap esitip alamız. Asıqpay aytayın, dúkan satılmaydı, tek tayın biznes satıladı. Imarattıń, dúkannıń arendası 5 million som. Hámme zatlardıń prixodı, yaǵnıy firmadan keler bahaları kórsetilgen, satar bahası da kórsetilgen, kórsetip, úyretip, qay jerden zat alasız, neshe somnan satasız, hámme-hámmesin bilip alasızlar. Hesh nárse alıp ketilmeydi. Bul jerde endi firmalarǵa tiyisli muzlatqıshlar bar. I ózlerine tiyisli de muzlatqıshlar bar. 24/7, 365 isleytin dúkan bolǵanı ushın artqı tárepinde, mine, kamera da qoyılǵan. Bir xanalı kvartirası da bar. Kórsetemiz. Mine, bul asxanası, fast-food ta satadı eken. Burger, xot-dog, sonı tayarlaw ornı. Uyıqlap alaman deseńizler, mine, televizor, remontlanǵan bir xanalı kvartira. Imarattıń arendası 5 million som, podezd betke shıǵıp ketetuǵın tárepi. Aldında X znak, yaǵnıy mashın toqtaw znagı joq, belgisi joq. Ház etip, minekey, sawdańızdı islep otıra beresizler. Mına jaqqa shıǵamız. Tayın biznesti satıp alıw ushın, ózińizdi ózińiz jumıslı qılıw ushın qaysı nomerge shıǵıw kerek? 97 kodı menen 570 37 77 nomerine baylanısıwıńız kerek. Azǵantay pulın ne qıların bilmey, bankke qoyar, ne sawıp jibererin bilmey otırǵan doslarıńa, jaqınlarıńa jiber. Birewdiń qolında islegennen, mámlekette islegennen kóre ózińizge kóbirek aylıq, kóbirek imkaniyat bolatuǵın usınday tayın biznesti satıp alıń. Keyingi videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.